Colgado Leiva, hay que sacarlo de la zona de peligro. Vaya, hay que evitarle primeros auxilios a Leiva. Es una combinación interesante, le voy a recomendar que no pierda detalle. Ya se están acusando los espacios laterales. ¡Puerta se abre! ¡Ahí por el lado izquierdo! Justo hasta salir del cajón metálico se abre la campaña, la batalla jaripillera. Por el lado derecho estaba sangoloteando. Cuidado, Charro de Vallarta descompuso la figura. Hay que salir de la zona de peligro, compadre. El bigote se activó. De nada, queridos amigos, les voy a recomendar que por favor no detalle ahí.
Villa Guerrero. Vamos a continuar con Fuego Alterado. El binomio comenzará a despejarse poquito a poco, el misterio comenzará a resolverse. Gallo de Villa, puerta se abre, ahí le va, Fuego Alterado y Gallo de Villa Guerrero, justo ahí, a un costado del cajón metálico, por el lado derecho, revoloteando, convertido en un torbellino y apretando perfectamente bien la pinza. Gallo de Villa Guerrero está tratando de hacerle los honores y vaya que lo está consiguiendo, está manteniéndose el lomo, manteniendo la vertical enraizado, mientras ese Fuego Alterado de todas formas quiere despojar la humanidad del peso adicional del joven vaquero. Ahora le está cambiando el sentido de la jugada por el lado izquierdo, buscando también con el mismo objetivo descomponer la figura y mandarla a probar las arenas. Parece que todo está controlado, parece que todo está terminado. Cayó el cabezal, 1-2, un mundo de cabezales colocados perfectamente bien. Y ahora esperar el momento de la bajada. Gallo de Villa Guerrero lo va a hacer. Lo va a hacer de derecha a izquierda. ¡Ay! Lo hace Gallo de Villa Guerrero. ¡Sí! ¡Sí! Instructores de Julián Tlán Guerrero, del señor Memo Campo. Chato. Posición de ataque. Agazapado completamente. ¡Puerta! ¡Ahí le va! ¡Chato! Y ese es Barrandas. Cuidado, Chato descompuso la figura. El Chato descompuso la figura. Le ha quedado candela ese Barrandas. ¡Ay, limón! ¡No, no!
trabajo excelente, emoción. El 8 de oro no tiene premio y es la afortunada ganadora.